press media ni bebak bising songno tini o sari phango oro conference hall o press meet ni bagwi ringjakha, norok jotono phaikha, belai hambai. Tinini koktwma khe obo se thangnai saltham romwi kwbangma print media tai electronic media rogo TTAADC o rasa je sebuk najakmani education department o rwng nogo. Omono twiwi kwbangma kok silsamung silsalai tongkha. Tini omono twi kok kisa narwkna hwnwi norok joto press ni kiching songno chwng ringkha. Chini oro chini ADC ni joto hwnwi administration, jeta chini administration no nainai, haphang no naikolmani yakarwi bo administrative head hisabe political administration kok saya, administrative kubun kubun kok nangkhe chini CM saheb tongo. Bono bo ang hambai yapharo. Tabuk kok khe hai se, joto procedure no observation khlaiwi je 100 tutor, chwng teacher sini miya, tutor se nao. Baksa khe uansugo chwng teacher nakhana hwnwi. Tabukni je raida o hwnkhe khe teacher no hwnkhe TET manjak, pass khlaijak wngna nango. Oro bo sathai khlaio, baksa baksa TET pass khlaijak bo interview rwkha. Phiyaba borok chwng bai talsa talnwi ni bara tongya. State government already sakhlai rwkha, TET pass khlainai rokno borok sebuk nasinai, chakri rwsinai. Hingke chwng oro 15,000, 17,000, 12,000 ni jagao borok TET ni kubui kubui je regular chakri o hingke borok 40,000, 50,000 mannai. O jagao borok aphuru tai 17,000, 12,000 ni chakri o chwng manglak borok. Aboni bagwi chini borokni bising TET pass khlainai rok bo bangya bo borok regular chakri manwi thangnai belai kaham kok se abo. Chini oro mannai rokno bo chwng chini ADC o kaham khlaiwi oro rang phai sokpaiya, chwng sanmani suk manya, hai phano Khumpui Academy Tripura bo Vidyajyoti je 100 ta school tongmani, o school ni bisingo kaisa. Tei kaisa hwnkhe 20 schools je joto hwnlai bumung gwnang school tongnai rokni bisingo Khumpui Academy kaisa school. Omoni bagwi chini bororok hakchal hakchalni Gondachhora, Kanchanpur, Kailasahar, Dharmanagar, Korbuk, bebak je hakchal hakchalni bororok English medium o porinani muchungo, abono naharwi no taklai borokni naharmano muchungmanino chwng bwkhao toniwi taklai 1200 student, 1200 student chwng nakha. O 1200 student namani yagulono chwng o 100 jon je tabuk tutor namani abo nanai nangkha. Phwrwngnani to nangnai. Tabuk regular teacher chwng naimiya, hai hinwi chwng chini chwrairokno phwrwngya tongnai de. Obono naharwino kintu 100 jon chwng tutor hwnwi nalaikha. Omoni bisingo chwng bebak raidano toniwino, bwskango toniwi recruitment jeta advertisement khlaimani, oro kok thaisa thaisa je swijak tongmani advertisement o, preference will be given to B.Ed, D.El.Ed hinwi swijakmani. Preference se rwjaknai. Baksa khe hino abono compulsory wngkha na hinwi uansugo. Obo compulsory ya, tong khangkha khe borokno preference rwjaknai aswk se. Hingkhe omo twi khlaino bebak raida je tongmani, je advertisement khlaijakmani, obono rwgwino kintu tini je bini recruitment process paikha, complete khlaikha, baksa ba tabuk appointment manmani yagulono borok joining khlai tongo. Hingkhe Khumpui Academy o je age 1630, 1630 students tongmani loge tabuk tai 1200, 1200 student bo add wngkha. Hingkhe o 100 jon join khaimani yagulo hingkhe borokno, borokni phwrwngmung teibo kaham wngnai. Obo hwnwi chwng uansugo. Bebak raidani bisingtwino o process complete wngkha. Tai oboni bisingo obo sana muchungo chwng aswk din naising tongmani Rajya Sarkar ni thani je Jonojati Doptor, Tribal Welfare Department ni thani chwng 300 hostel seat naimani, borok chwngno 300 hostel seat riya phano, 250 hostel seat rikha, bwrwirokni 125, chwlarokni 125. Hingkhe chwng immediately no miya bo chwng salaikha, dakti dakti no chwng hostel o chhatro, chhatri bhorti khlainai, swrwngnai, swrwngnai jukrokno chwng admission nanai. Oro khursatai khlaio, chwng salaikha je swrwngnai, swrwngnai juk song hakchal hakchal kokni je admission nanai rokno, borokno no poila hostel o seat rwjaknai. O kok samani khe hai se, hakchalni no chaya chukya, rang kwrwi, puisa kwrwi ni bagwi se borok oro phaijakmani teha lekha pora kaham khlainani bagwi, aboni bagwi borokno chwng priority rwnai. Omoni ortho omo haiya je sodor ni khe manglak, Khowai ni khe manglak, Takarjola ni khe manglak, omo twi ya. Je chini je seat tongmani ang kha khlaio, ayango bangya, bangmani hinkhe yangni borok se bangkugo. Hinkhe bangya no chwng swkang riwi, hakchalni borokno swkang riwi, je oroni je tongmani chwng obono bo rinai. Hinkhe semano Naireng kamio 40 ta hostel seat chwng increase khlaina naimani, omono bo taklai Rajya Sarkar tai 40 ta seat Naireng kamio bo hostel seat bari rijakha. Haiphano semani simi no o 40 je hostel seat bari rijakmani semani simi no borok tongo. Hingkhe Naireng kamo hinkhe kwtal khlaile chwng tai hostel admission aro khe rimanglak agini simi tongmani bagwi. Hinkhe hostel seat je rohorjakha chwng koimani bagwi, oboni bagwi chwng Rajya Sarkarni thanibo ba Rajya Sarkarnobo chwng hambai yapharo. Aswk. Sir, je o 100 jona je tutor je koto master rok mani, abo ki bebak no da sarwi rwi, abo kaj rwbaikha, join rok rwbaikha, sarwi rwi? Join rimani ang saimanya, kintu appointment letter bebak no yakarjakha. Aboni bisingo koyekjon je master je maya hinwi tongnai rok abo je kisa kelenkari khwnamani abo rok khe bwswk. Kelenkari to obono kelenkari hinya do. Process jeta properly complete wngkha, process je rai karon tamo sama sama ma sanai. EM, CM tongnai rok to nije interview board o keba asukya. Asuknai hinkhe je chini je oroni je tangnai rok, officer rok borokno asugo. Borokno kintu chwng tai bono raida twi no, raida twi khlai di hinwi no yakar khe tamni ba education kaisa field, Ang teacher rokno borom riwi no kok sana muchungo. Chini bisingo baksa teacher tongo, baksa baksa je kunu karoni phano wngthung borok phwrwngwi maya. Tabuk chwng o jora phaibo jodi chini borokni bisingno je borok rok educated tongo, phwrwng mannai tongo, borokno chwng jodi kaham khlai jodi recruit khlaiya hwnkhe, abo kintu chini bagwi kaisa kotor mane chaya kuk wngnai. Aboni bagwino chwng hwno je merit list no twi no agok di, tamo hwnwi ba chini chwrairokni thinang, chini chwrairokni bobisot kaham wngthung, obo se chwng nai. Oro tai kunu chini tai kubun naharmung kwrwi. Sir, tei kaisa swngmung. Je social media rogo nukmani, office ni register je viral wngmani, abono tei bo bahai yapri naharjak? Acha. Je matro ang baithang nukha, social media o register viral wngmani nukha hwnkhe ang o dino Kamalpuro thangwi tongo. Nukmani loge loge no ang chini CEO saheb no saroka je obo immediate action nangna nangkha. Bahai khlai na immediate action nangkha. O je register khata to bo ahaino khiklai tonjakya. Aro khoroksa kerani, khoroksa officer no aboni daitto rijago. Sabo daitto tong, dakti dakti yapri romdi hinwi ang sahorkha. Yapri rommani moteno borokno je khoroknwi officer tongmani, o khoroknwi officer je daitto tongmani, borokno suspension khlaijakha. Suspension ni ortho hwnkhe borok tongkha hwnkhe to inquiry complete wngla. Tabuk complete inquiry wngnai, inquiry wngwi je nukjakmani investigation khlaiwi departmental proceeding khlai je wngmani obo raidani je lama, o raida bini lama twino bo himnai. Sabo sabo duijon ang khe. Khoroksani mung khai Nitya Debbarma, Inspector of Schools, tei kaisa wngkha khe thamsika bumang kok tongo. Nirmal Kanti Debbarma. Ei, Mrinal Kanti Debbarma. Ang bini designation le kok tongkha. Office Superintendent. Khoroksa khe Office Superintendent, khoroksa khe Inspector of Schools. Sir, borok ki suspend da na show cause notice da? Suspension. Bwswk rok ni sir? He, suspension show cause kintu obo wngwi tamo ba, norok puila kisa ang abono kisa wngkha khlai ma sanai, sukrubui ma sanai. Khoroksa borokno tani suspension khlai. Tabuk bo jodi chair o tongkha hwnkhe, bo inquiry khai phuru hwnkhe, ba inquiry khlaimani jora hwnkhe, je tai hwnwi bono evidence tongmani, je evidence tongmani, evidence o bo bui mano, bo inquiry process o, investigation process o bo influence khlai mano, probab khlai mano. Khlai kha hwnkhe tamo wngnai je jeta course of action nana tongmani, o course of action phai thangya. Aboni bagwi bono puila suspension khlaiwi tarpore enquiry cheng. Hwnkhe enquiry je matro paikha hwnkhe bono teisa departmental proceeding onujayi, departmental kaisa proceeding tongo, ain tongo, o ain onujayi bono tei bono khlaijago, sungjago, witness ni, sabo witness tong, sabo nukha, oborok joto wngkha khlaiwi finally aro kaisa tai mane abar quasi judicial i process ni je ekta departmental inquiry hwnkhe quasi judicial meaning hwnkhe adha adha judicial pura ya ta. Obo, o process no, oboni bumung no nini iko departmental inquiry. Aboni kaisa boi bo tongo, aboni kaisa rule bo tongo. O rule onujayi aroni je bo tongmani, charge of article je tongmani frame khaijago. Aboni ulo hwnkhe hearing choli. Thik court hai khe choli. Aroni departmental je inquiring officer tongo, bini aswk rokni power tongo, even arrest khlainani jodi bo jodi phaiya tongkha khe. Kebono tabuk departmental inquiry ni bagwi already charge frame khlaijak kha, bono summon rijak kha, summon riphano bo phaiya hwnkhe inquiring authority ni bini power tongo, bono arrest khlainani naharwi phano o jaga o hajir khlainani bagwi. Aswk jorotwi departmental inquiry ni je presiding officer, je officer, bini khomota tongo. Hwnkhe chwng kha khlaio, properly investigation wngnai, abono, tai bono proper action najaknai ebong yapri sajaknai. Bobisyoto kuno officer, kuno kerani, kuno staff obo hai ta khlai thung. Obo hai khlai manya. Obo hai khlaiwi habwi yakwi sungyawi kukyawi ri rohorkha viral khlainani bagwi obo hai khlai manya. Sir, tei kaisa swngmung je 100 ta offer sarokmani bisingo kwnwi duita offer mane back khai najakha hwnma, bwswk jora twi tong? Tabuk ang kaisa kok sanw, chwng thaichingni kok sakha merit. Merit jodi, merit ni bisingtwi chwng thango, baksa khe uansugo je tabuk tei merit o nini bwsa phai kha. Ang hinwi de man, merit no sopai no, nini oro nwng, nono ang chakri khlai riya nai. Abo manya. Sutrang kebo aphai mano je na, ang offer mankha ang join khaiya, abo ani ichha. Offer manwi bo kebo jodi join khaiya aphai tong le, kwbangma borok tong le, ang chakri khlaiya khe nwng tamo khainai ba, nwng ano merit o twi kha, abo wng mano. Kintu ang nono deprive khaimaya. Kok buji khna le? Ang nono deprive khainani ani kono odhikar kwrwi. Issue khlaijak kha bono, plus suspension order rijak kha, plus departmental inquiry no order rijak kha. Tinta order ek loge nokha kha. Bono show cause notice issue khlaijak kha, bono explanation khlainani bagwi chance rwjak kha, plus bono suspension khlaijak kha for the interest of the investigation. Hwnkhe tin number hwnkhe bono inquiry khlainani bagwi hai tei order rwjak phikha. Hwnkhe o je hostel je bare rwjak hin sajak kha. Tabok existing hostel capacity hwnkhe 200, 200, 200 for boys and 200 for girls. Tabok chwng state government theke 125 boys, 125 girls chwng enhanced ma kha. ADC ni torof theke chwng start khlainani naimani je tabok August ni simi no chwng hostel chalu khlainani naimani, kintu abo state government theke je borok sanction khlaikha, abo hwnkhe 1st September ni simi. Hwnkhe chwng omono no o bisingo no chwng jara selection wngnai, abo chwng list out khlainai, kintu abo 1st September ni simi borok hostel o hai mano. Acha, tei kaisa hwnkhe, o je tabuk bo saka, show cause khlaimani khe tamo? Show cause ni meaning hwnkhe, je kunu borokno nwng action namani saka, bini kokno bo khwnana nangnai. Aboni bagwi show cause hinwi. Bo nijeno wngkha khlainani bagwi, defend khlainani bagwi. Bo nijeno ang, bini je bo abo aino tongo. Bo bini kokno sanani bagwi bini odhikar. Aboni bagwi bono show cause ma khlai. Show cause khlaiya hwnkhe abo nwng bo swngnai, mane step chaya wngnai ta, mane aboni ulo abo, aboni ulo abo, aboni ulo abo hai wngnai. Jekunu aini je bini je yapri. Hwnkhe aini yapri bo chaya wngnai. Aboni bagwi bono show cause ma se ma khlainai. Show cause khlaiwi bo tamo sana muchung bono bini kok khwnanai. Aboni ulo se tai investigation to chole tongnai. Investigation chole tongnai. Aphai.